the. Mi tuang Rom 13, 14, 15 na kha salou kamei tuang lat bam khou hei, Barclay tuang commentary khou rui na, asa kaniw poukai pu khou, Paul rui na Rom nunc khou salou bammei tabui zaeng khou rui cho, dilou tuang a kumna thay ni, thay mak nga kumna sw ni, kumna laalou ni cho, salou bammei hei, Israelmei nunc guay rui na Poubauhmei Ravguangc tei kamei nunc rui thaylou mak nga laalou makpui zaeng khou rui na, Paul rui na Greekmei nunc khang, Gentilemei nunc khang ni, mi tuang ringc bam hei aniu khang ni meic guayna khang de twmei hei dinc ta ni de de, salou ni de de twmei hei, aniu khang ni mi tuang ringc bam hei tiiguanglou bammei tuang lat bam tei, kumna Paul rui na kumna sanduak lana kandih bam azuh guay khou gaychamv tei dinclou kamei tuang the. Paul rui na mi tuang kandih khou talou kamei tuang thukmei taanv tuang guay tei, aniu taw hei church kathuic rui na mi tuang gaychamv hei dincna dincna kumna tatna bam tuang the. Kumna gaychamv hei dinc the, dinclou the, chu the. Chuna piu makmei ni mpeyna nai the, chu makmei ni nai di e. Mi hei chuna chuna chu makmei thiak sw, chu mak chakmei nai, kumna laalou zihmei mpeyna nai the. Sei, Philip rui ni Samaria kandih khou tei kamei rui na crusade, mass evangelism ni taanc kan de. Khat rui na mi hei Acts 8 tuang 5, 6, 7 khou ta nai e. Personal evangelism ni taanc kan de. Mi hei Acts 22, 21 khou personal evangelism tei Philip kahak rui ni Poubauhmei Ravguangc tuang taanv tei, gaychamv tei kumna Samaria kandih khou kamei dinc dapna, dinc dapna kum ta kan the. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv hei aniu panty Khristianmei khat swmei khou, aniu leader nunc guay ni the, ata ta ni the, lwmloumei kathuic ni the, pui ni the, pu nunc guay ni the. Mi hei Matthew 9:36 khou salou kamei tei kumna hylou e. Devotional guide book ai, atuang devotion ganv khou pou bammei book akhat nai e. Aniu tuang Poubauhmei Jisu rui na kaziap nunc le kangdai kata zauc kai pumei ganv khou, kaziap nunc guay hei mpeyna pak amaan ta kan the. Ping a kabam kabam cheikhai ta kan the. Zayloumei maek khe twna kumna Poubauhmei Jisu rui zauc kai pui ganv khou mpeyna kamei tui kai, kaziap nunc tei salou kamei ta the. Kaziap nunc khou salou the, Ei, aziap nunc le, lau thu min bam the, tai nimei rau the, tat la nangniw lau tei tai tho. Poubauhmei Jisu rui na kaziap nunc khou salou tei kummei kumna, amik aram how ni, ai lungc bammei alunlung hei ni, Poubauhmei Jisu rui na zauc pat kamei tuang kandihmei kangdai tei zauc lana nzianna amaan kanmei tei zauclou kumna, nang ram mik, nang mik zauc hei ni, Poubauhmei Jisu rui na zauc bammei ram zauc kumna, nang ni kandihmei tei zauc pat tho tw sa. Maanna bammei, chaeng ta maanna bammei, Poubauhmei Jisu ta thay mak nga lungc bammei, pey kumna naina bam the, naina bam the. Nang tat tho, dinclou ti tho. Tai nimei rau the, lau tuang menzih bam the. Tat tho, nowmei ta tikailou, tigaylou ti tho. Ravsic guangmei tei laaduaklou ti tho. Kumna kaniw guayna ki hei Seitaan rui na banglou bammei khatni mphan gaymei tei nang tat lana, kaniw guay ti hei mi tuang gaychamv hei tat lana tigay tat ti tho. Hakchaeng pum tuang suanmei, ryanramei, swnu khou guay ni, paap tuang Seitaan tuang ngamv tei tatna nang Poubauhmei Jisu Khrista zaeng khou rui tigay tat tho, tat tho. Bam mani tam puni. Ki Bible azu azu zauc kang khou, go! Poubauhmei Jisu rui sa e. kai khou na bam ni ta puni. Tiki aniu tat pat mak ga, thow akumhmei lungc bam cho twmei thay nina cho. Pumsot ta khang ngam mak khou sini, ai rui nang rui ndiulou mak ge tui the. Thow ta pat ni ta cho. Tigay khang ta tho. Mi tuang gaychamv dinc tatmei ganv khou aniu tuang panty hei mpeyna katuang kalam mpeyna nai the. Aniu panty kaganv hei kat palana taanc puni the. Ravguangc tuang nzianlou bammei tuang zauzian tei aniu dinc dauh kan the. Aniu tuang panty hei kaganv le kat palana taanna lung bam khang, church tuang ministry khou ni bam puni, kage neimei bam khou kapaeng ni tat pat puni. Mi kumna aniu tuang panty ti hei kage neimei bam khou tat pat khang sini ngam mak twna, church guay hei aram ringloumei kumna kage neimei bam khou na thu, uzan tarapu khou twna kha school linglou the twna, tabui khou na kha katinna kha tat the twna, tatmei tuang panty hei rey kumna taanc tak mak bammei. Aniu tat khou, dinc tat khou, sa da khou, standard khou ni phu puni, gari ni tat puni ke, kage na bam khou tat lana dinc dauh khang kage nai the. Kaganv aniu tuang panty hei tingkum khou sei kum hei, akai rui, nang rui, anei rui, zaeng azuhna kha Poubauhmei Jisu Khrista khang twna kaganv rey patna tatmei zaeng azuh cho. Zaeng azuh Poubauhmei khang ta patlou sa. Kalummei ganv lana na, pung akhat, pung padeih, pung charuk thu ta bam khwang e. Zaeng azuh kiu Poubauhmei khang nang ai ta pat themei cho. Ravguangc rui na kaganv tei kahaw e. Kaneimei khou service tei kahaw e. Nang khou thayna bammei tuang, lialou bammei, tiilou bammei tuang ningting pum tei kahaw e. Tei kumna ta pat nina akhei lia hei niamna, nzian sakna ta pat tho. Nang lungning khou dinclou ni chang alingna ta pat tho. Swanmei nunc ta, kage naimei nunc ta nkhwalou tho, nkhwalou tho. Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv tei dinc ta tho. Nang tatna mana bammei tei lauziu gaengpouc swna ta tho. Poubauhmei Jisu Khrista ramzian taw kalak kha sa pu thu dilou nunc tei nzianmei stam paan pu tei lungcchuina lungclouna, kamei thu gayna kai guang lana, kaipui bangc khou nzianmei nunc guay rui na pam lana, laeng khou zip chui ri rui na, coffin gaymei swlou lana, gayna neihlouna zaeng thak kan the. Poubauhmei Jisu Khrista ramzian la, karam thei kiu kum cho. Kadaeng kanei tei kaihowmei pu meic simei daeng khou tii dinglou kan tuang de. Kata swluai kabammei tuang bam tei tanuh kanmei bam de, pirou bam de, gambling bam de, meic simei ta asut tu bammei bam khou tei kaidai ta kalam bammei guay tei, kamei hei Ravguangc nunc pou khuaynaimei de ki kakhuaynaimei pu de twna sw khang chaeng simei bam khou tei Poubauhmei tei danc thau kan tuang de. Aniu thu zu twna akai khou zilou kan tuang de. Poubauhmei Jisu zipui bam khou kamei nzianmei nunc le twna, zimcham kadaeng khou kamik tui gui kei khou tei kamei le bam chammei thow cho. Poubauhmei Jisu theiclou kamei nunc tei thow le thei cham cho. Tarimei tuang Poubauhmei Jisu Khrista ramzian kandihmei aniu khang akhang nang khang thaylou kamei ta, kakhatlou kummei ganv khou katuang gaychamv hei nang ai dinclou mak nga, theihmei kumna Ravguangc nunc swmei tuang tarimei tuang taanv tei taanc suilou ta kam ta, ai ntan thow sw mak nga, karui kamei rui hei ti tarimei tuang si liangmei lung khou thaylou kamei tuang tei, ai amu da, gaychamv tei kumna chiuna kha ning a aniu ding ni de de cho. Aniu Christian khat sw bammei kiu, nungaina kha kumna Christian sw khwan cho. Nungaina kha masuanna bam khwan cho. Nungaina kha kalumna bam khwan cho. Phay ni anang puni the. Bung ni ndauh puni de. Tari puni de. Tapatna ting khang kage nai the. Maan kanmei tuang bumaengh kasing nai the. Dinc ta khang kage nai the. Mi tuang tu guay hei, aniu na khan da kha swna, tana bam e aniu tuang Emmanuel Baptist Church. Aniu town lung khou, Zeliangrongmei khou sw e tu the. Taanv gayna taanv bammei, taanv bammei ruc khou, kaluaina, kumna sa haplou nimei kathu, aniu tuang panty taanv bammei nunc luaina, mbuna taanv ta mak tu tho, taanv makmei nunc tu taanv thay ni ram the. Kumna sika mbuna lunglianlouna, tat pat khang, taanv khang kage peyna nai the. Taanv suina talou kum ganv khou, linglou kamei tuang thu the, nsau taanv pla khe. Kandih khou silan khang kha aniu, kaisaeng khang kha, tugay khang na kha, aniu lungc bam khwan cho. Tiki, aniu tuang church bu lung khou leader nunc guay, nang khou naimei kasang tii pat lana, mi tuang kalumpui kai taanv khang, mi san khang tii pat lana, taanvna bammei peyna nai the, nsau pla khe. Linglou kamei, ringhmei tuang lat, nzianna talou kamei guay tei, nsau taanv pla khe. Mbaanvmei tei kamei, phu khang guangmei tuang di the. Luk 19 ru, amaan kanimei ta phu khang guangmeipu kiu, Poubauhmei Jisu e. Thow kummei, bumaengh khunc pundei tei, ningtingmei the. Proverb 11:30 khou, ningtingmei twmeipu, bumaengh khunmeipu tei tingkauh kandih the. Gaanvsuang kumna gaanv bam puni the, tw sa the. Daniel 12:3, 12 tuang 3 khou lou e. Nzianmei nunc, tei thu aniu thay pla khe. Aniu mik tangui kei put tha puni the. Akai kaning khou tingkum kathumh hung tei, Manipur phou ta bammei, tatmeipu kha, kamei kapumc tanv khou thu, muang the, muang the, kapumc si kai the, ngam mak khe, ntai hanu khung guang the, doctor ngam mak khe, kai guang tang the, ai suai the, alungniw the, ai thumei kandih hei mpatlouna tat pan the. Kata counselling lu lou lou khou Ravguangc tuang bumaengh rui kata kachulou the. Mi ganv khou tu kamei kap the, kapumc tanv bammei ganv khou kamei kap mak khe. Suai the, suai the. Kachi kabak rey kahak ruina Poubauhmei Jisu hei Ravguangc Nac Mpouh ki ding the ni, ai kakhou loulou the. Tiki ai pumso apu ta ariu puni the. Kalung ram ngiw kiu ni, kapna kapna, lat ta saluai ra, kumna nthak ke kan. Aniu ni, na khat ta tangui kei puni the, nzianmei nunc. Nang khang akhang tarou akhat kakhat chamdalou kan the. Nalou nunc tei nzianmei champan, Ravguangc ruina kau, kan tang the. Kum si tan bammei da. Anei mik how bammei ganv khou, anei nu chu gay bam ganv khou, aniu khwan patna sana ta nuhmei ganv khou, anei baanc hei pumtan nana bammei ganv khou, anei tan hei na bammei ganv khou, nsa rilou bam ni cho. Ravguangc hym khang aniu mbuna hubiak thang taw guayna bam khou, Zep ministry duai guay khang suanmei aniu khang ni huayneylouna bam o. Atuang sumni guay tei puaklou pu tho. Nkhou si Ravguangc tuang latkaeng tei ni saloumei khou, meic guayna kasuaihiam nai ni tang sw di tho. Amen. The.